Hoy toca limpiar la casa. ¡No, prefiero jugar! Jejeje, tengo un plan brillante. ¡Esto va a ser genial! Bubu hizo otra de sus travesuras. ¿Eh? ¿Por qué Swan no se cayó? ¡Bah! ¡Resbala mucho! ¿Otra vez con tus bromas? ¡Ups! ¡Falló mi trampa! Toma, limpia eso primero. ¿Sí, señora? Así se limpia. ¿Así? Soy buenísimo, ¿verdad?